kane gede kai te kumno ban laraya don bongut kane kai de ban ot khendiat kumno ban ot pe kane khti siwan pe katulam donem kure hunsa pe hakko no kan sapoi kan sesong lo lai pe kan khot pe tu la sa pe tu la sa tu la sa tu la sa kan em dei su long ba pe tu la sa kan khot la kalau dei ba kedia am dei rum tu pe